ndisiva kuthiwa ukhona upastor wafikayo elalini yethu. So ke ngoku ndiva kuthiwa kufike upasta. Nam ndifuna ukuyobona loo pasta. Yebo, uwisa abantu, uphilisa abantu. Yebo, nam ndifuna uyobona ke ngoku. Ndifuna uyoprofethwa. Yabo, siye ke ngophaya zihambe iinyanga, qenqgeleke inyanga. Ndipha ndibona nyhani uyabaphilisa abantu, abantu bayawa, uyabaprofetha. And ubaprofetha into eyiyo, uyabaprofetha uyabathini. Yeva, hayi nam ndingene ke kule nto yakhona. Yayiqonda kukhonzwe ke ndihambe nami icawe ndibe serious. Into endayiqaphelayo ngophasta yile yoba uvana abantwana abancinci. Yabo, abantwana abancinci uvana nabo and uyabazi. Kwaya ke nam upasta wandazi. Yabo, nam ndapha kolwaa luhlu ndaziwa ke ngoku nam. Zahambe wayebaphilisa kona abantu. Ebaphilisa abantu, ebaprofetha ebathini. Yabo, kuthandazwa. Yayiqonda. Qha ngoku, yabo, into endiqaphelayo uvana nabantwana abancinci. Uvana nabo and uyabazi amagama abo and after church uhlala nabo. Loo nto yabo, ndaqonda ndakhe ndive. Nam ndangenashu phakathi ndaziwa ngupasta. Ke mna ndingulaa mntu mna kuthi xa uphuma icawe ndiye ekhaya. Andiyenzi into yoba ndithi like into ufike kuthiwa maybe wenza ii-friends ntontoni, yabona. Andikwazi shem, andikwazi. Xa kuphuma icawe nje ndiyayiqoqama ibhegi ndiyahamba. Abanye abantwana ke basale because wayehlala kulaa mzi and abanye abantwana bebehlala naye kulaa mzi. Yebo. So ke ngoku zahamba iintsuku, zaqenqgeleka iinyanga. Yeva, zava amasebesebe upasta ulala nabantwana. Upasta ulala nabantwana. Ndike ayibhilive loo nto. Ndithi ayikho loo nto soze ayenze umfundisi loo nto. Yho, bamhendayo bamfuna. Yebo, asoze upasta ayenze until ajike nam. Until iqonde kum kuthiwa kaloku suyijaji isituation wena ungakabikho kuyo ngoba mhla waba umlomo yoba inkukhu esika umlomo. Wajika nam ke sana lam. Ndithi xa wajika nam.